Hi guys, and welcome back to Vicky's Corner. So, if you know Promise World on YouTube, your favorite YouTuber is somewhere crying on Facebook, oh, that her husband has taken all that they worked for, all the money she had, plus what he had. She has given it, or rather invested it in the name of his baby mama's son. How should I put this English now? He has taken it and put every investment under her stepson. That's his first son. Now, the thing is, oh my God. This Promise World now on YouTube, e dey post normal thing dey go. Probably she's too ashamed to bring that katakata to YouTube. I don't know, because these days now, I don't even know whether these things are prank. But if it's prank, I don't know how shameless a woman will go to disgrace her husband like that on social media for money. And it's not only the woman's fault o. Even the man is a shameless disgrace to be coming out to talk like that about the wife and about his personal life on social media just because of money. Now, this Promise World, na mostly mukbang dem dey do for YouTube. Yes, they do mukbang. Even on Facebook, they do mukbang and some vlogs. All of a sudden now, because say Odogwu and Aisha dey go viral for insulting their marital vows, for insulting and disgracing themselves on social media, disgracing their unborn children. Sometimes when I see this content, I used to wonder, tomorrow when your children come grow, come become men, your children come become 40 years, you come see how im papa and mama dey disgrace themselves for social media. Because social media never forget so. Except say YouTube go crash, except say Facebook go crash, or TikTok go crash, except. If not, all this nonsense people are doing. So, my people, let me go back to the story o. That is how Promise World just came and put camera on this her husband as he even sit down with nightgown. Na nightgown be this. Night robe. With boxer, boxer sef dey show. Nearly she wan even show him John Thomas. She dey shout for am, "Tell me, why did you register everything that we have suffered for in your son's name?" Now, it happens to be that, according to her o, her husband has a baby mama before, and he had a son before they married, a 10 years old son. At least she reduced her own 1 year. Abi, Aisha and Odogwu dem be 9 years. Their own illegitimate son na 9 years. This one, their own na 10 years. Oh God. Are these people whining us? Or is this thing true? Well, whether na true or na joke, I say make I tell una the story. If na true, na still shame on her. Na shame on her for you to be bringing that kind of private family matter outside. Before, did you know your husband have another child apart from you? Apart from the two boys you gave to him? No. Now we have known that he has another son somewhere, abi, ehen. So according to her o, nobody asked her o. Like Alvin Olana would say, nobody asked. Nobody asked o. She just came out. "I know that my husband, I have not told people. My husband has a son. He told me even before we married, even when he was toasting me, he have a son, 10 years old. I agreed to marry him. I did not say I did not know." At least they try to act their own in a different way from Odogwu and Aisha. Where in Aisha and Odogwu own, they did not know. The wife did not know. The thing just came up. But their own, they decided to act it that they know. Now, if this story is true, is this woman supposed to have sense to bring it out? I even used to think that they have sense. I don't know say dem dey mumu for Facebook. I used to think that this couple have sense on YouTube. Like, I used to think that this channel, they get sense. Now what? That was how she came out o. So that they are now doing a project in Nigeria, because they're actually there abroad. So they are doing a project in Nigeria, and she just discovered that anytime she asks her husband, "Where are the papers of this project?" Whether na house dem build o, I don't know. He said, "Where are the papers?" The husband go say the paper dey with him papa. Only for her to get hold of the papers, all the paper, all the house, everything wey dem build, say na for him son, him first son wey no born with her, wey him born with baby mama, na that boy name na him carry all the paper. Mean say if him die today, na that boy mama wey no work, wey no follow dem do mukbang, wey no follow dem act prank to get money for this channel, na him go chop am. Yes now. If anything happens to this her husband, scent gbegem like this today, na the boy na him go get am, because he did not see. There's a difference between when you and a woman work. That's why I see, I always say, if you and your husband own a property together, say you bring money, him bring money, una wan buy property, buy it in both of you's name. Don't go and put Mr. and Mrs. o. Don't go and put Mr. and Mrs. Odogwu. If your name is Fatima Yakubu, Your husband's name is Danjuma Yakubu. You are going to put Mr. Danjuma Yakubu and Fatima Yakubu. Even if you don change your name to your husband name, if you never change am sef, your name na still your father name sef, still put that Mrs. so, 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 so. Don't go and put Mr. and Mrs., because Mrs. can be anybody. Except you don't want to be among the person that is buying a property. Okay? If maybe you just dash your husband the money, you don't want your name to be on the property, because if your name dey there, nobody go fit come drag am. Your husband cannot sell it without you signing. Now, instead of him to put her name, Promise, he carry, he no even put him own name. He put only the son name. Which kind man wey get sense go do that kind thing? And now she say she get two boys for am. So because of his first son, she dey talk, he dey talk say, "That's my first son. That's my first son. I have every right to do anything." The mumu thing wey he come talk be say wey come pain me. He come talk am say, the reason why he no put the sons wey she born for am name be say they are abroad. They will never come to Nigeria to claim any property. Say na the one wey, the first son wey baby mama born for am, wey dey Nigeria, na that one go claim property because he dey stay for Nigeria. Like, do you even have sense? People abroad, People wey dey abroad dey pray to get money to build house for Nigeria. People abroad every day dey save up, dey send money come their village, dey build house. You wey dey abroad, wetin make you come build house for Nigeria? Then you come talk say your children now no go get interest in Nigeria. How? Do you know how many persons abroad are wishing to have the kind of properties people in Nigeria have? So you come talk say your children no go dey interested. If you have a mansion in Nigeria, you think your children will not be interested? It's funny. This thing wey this man dey talk now, somebody no be content creator don tell me 3 years ago before this same thing. Say im children, that time I never even dream to be YouTuber. He say he believe say im children wey dey abroad no go ever come for im properties for here for Nigeria. I just dey laugh am. Wait make him die first. The way, and na so now, him dey do that one now. Him don marry another wife now for Nigeria here o. Dey born, dey go. For him mind, three children for abroad, dem no dey put eye for the properties, the big, big this thing wey he dey invest for here. For him mind, eh, eh. When be say you wey dey Nigeria rich pass the children condition wey dey for UK there, you feel say dem no go come back. Dem go come back, dem go sell am, dem go go back. Don't think maybe they want to come back. No, you see that if those children don't have the business sense to stay back here in Nigeria, to continue your business, dem go sell am, dem go carry the money, dem go go back to abroad to go invest. So why are you now saying that you will not share the property in Nigeria with your sons in abroad? And you abroad, you never invest one drop of thing. You say you go invest later. How are you so sure? What if something happens to you today? What if you lose that your job? He was saying that he working hard. How much did Promise even give to him? That this woman did not give him how much. So that now that she's shouting on social media now, somebody would think that he gave her plenty, she gave him plenty money. How much sef? The amount wey she contribute. Oga, stop it. In fact, Zukwanike, I have right to tell you to rest because now you and your wife bring yourself out and we can talk about it. Yes, Zukwanike, make you rest. A man is not supposed to talk like that. Any amount wey your wife give you is big enough. Okay, even if na 50 naira your wife give you, wife go carry am go write, carry her sweat. All the sweat she has been sweating, eating food, losing weight, adding weight, losing weight again, adding weight again, just because she's trying to do more bank and pranks. So now carry the money, you go invest for Nigeria, come to say carry am go put for your baby mama's son name. A son that she was not even aware when you had the son. Then she dey suffer for abroad. You carry the money, go dey buy property for baby mama and pikin name. For what? Say na your first son. You didn't even put it in your name. If you put it in your name, na say you come kpai today. Then go share the property according to the boys. Let me, sometimes I go dey laugh when people go talk say, if you get boy for man, na him man go value pass. Na lie. A man will value the child he feel like valuing. It's not about whether male or female for men that have sense. Yes. Because now, no be here now. Man get three sons, yet he still get favorite pikin inside the three sons. If to say na Promise now, say na girls now, our African mentality go say, na because her own na girl. This one now, she get two sons. He no put any of them name. He carry am go put for baby mama. And which kind man get sense go do that kind nonsense? Seriously, which kind man? It irritates me seeing both of them doing this drama. Now she don do her own drama post. He sef don do him own video post where he show himself where he dey work for site. Say whether he be, whether na bricklayer, abi dey build house. Dey show him trouser and cement don stain am. See, I work very hard here in abroad. The kind of work I do, I'm not ashamed of it. When I make the money, I go to Nigeria and I invest and I put it in that my son's name. When I'm ready, I will invest here and put it in my something. Is it easy for anybody to invest in that abroad? How many persons get investment for that abroad wey be say you no fit put your wife, children name for the investment? She say make you wait later. Eh? If later something happen to you nko, you lose job nko? Men sef, if this story na true. Because this couple dem for social media don tire me. Everybody go come with im own drama. Here and there, marriage is this, that. Are you people trying to add drama? Is it the new trend? This new trend wey una dey trend so, me, I no go fit join am o. Make I just tell una say I no go fit join am, because me, the last thing I want to do is to come out and act fake drama that my husband is a bad person. No, no, no. Because sometimes you think say you dey act drama, say your husband is a bad person, so that people go come watch video. When dem watch me, some people no go watch am. Dem no go watch am. Dem just look the title, dem waka comot. In their brain, your husband is a bad person. The other one, dem say na KO family, dem accuse the husband of cheating now. Say he sleep with one girl wey dey live for their house, blah, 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 blah. You get? Tomorrow now, somebody will automatically feel that that man is cheating. Even if na prank, later na talk say na prank now. Somebody somewhere is feeling that your husband is a very useless man. He's sleeping around. That's what they will think. We should mind what we put on social media. We should mind it. Social media no dey forget. I don't know whether na new trend. But anyway, na una sabi. Bye.